Iyaro Nabitta, narekko to melo mabbicara hakikat, nasaba iyaro Nabi Ibrahim kan millauwi maseleng. Iya ko najamai umma'mu Muhammad, asselengengnga. Makanya ada kita ucapkan kama shallaita. Tapi aga balasanna Nabi Ibrahim? Napodang, "Eh Muhammad, iya ko nabali bere sellekku ri laleng sempajang, sitengnga pakkasiwiakku matu pangoloangeng ki olona Puang Allah Ta'ala sebagai hadiah untuk." Kemudian aga naseng Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Ya, dua lappa, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Ahmad bettuanna nuru Muhammad, Ruhullah, witai nurna Puang Allah Ta'ala ku ilalenna. Jadi iyana naseng tau panrita pahakikae, makkeda iyaro Nabi Musa makalasimi. Tanremi akkalenna, apa iya ko pole Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, cayyana Puang Allah Ta'ala, nurnya itu masih terbayang di wajahnya Rasulullah. Itulah yang rindu Nabi Musa melihatnya. Nasaba iya Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nasiruntu. على حبيبك خير الخلق كلهم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، wabil khusus yang kita muliakan dan kita hormati bersama, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para guru-guru dan para imam, terkhusus kepada Bapak dari Kepala Kantor Kementerian Agama, juga Bapak Danramil, Bapak Babinsa yang sempat hadir, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, dan sahabat saya ada di belakang, dan alena Anre Gurutta yang baru saja membacakan doa. Di sini ada beberapa jamaah dan sahabat saya yang sempat hadir dari Bone Kota, jauh-jauh. Masya Allah, Pak Haji. Karena mungkin 50% ya, jamaah yang hadir tadi di sebelah, hadir di sini. Iya, makanya ceramah saya, saya lanjutkan aja. Ndak usah mengulang. Makie. Iyaro peristiwa Isra dan Mi'raj, ko mabbicara hakikat i tauwe, to makkeda sempajang. Padahal sitongenna, iya ko to mabbicara sempajang, tania pakkasiwiang baru. Nasaba engka memeng na parenta sempajang sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj. Apa iyaro Nabitta, onna ucuritangngi makkeda pole Mekka lao Madinah, isuro massempajang okko Madinah. Okko Bukit Tursina juga salat. Kemudian Baitallahmi massempajang toi. Tamo ko Masjidil Aqsa, alena lalo mancaji imam, berarti massempajang. Iya ko ibukka i Korangnge, Nabi Zakaria itu salat. Maryam juga salat di dalam mihrab. Kemudian Nabi Isa itu diutus untuk memerintahkan salat dan zakat. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Aja takkeda engka mani Nabitta, Nabi Muhammad, pole mani mammeraja, nappa engka parenta sempajang. Itu ndak. Nasaba najama memenni Nabitta sempajangnge, okko allalengenna, nappa menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda aga pe natarima Nabitta, aga pale Nabitta nassabari niolli, di dalam ayat dijelaskan secara rinci. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Iya tujuanna. Magi niolli Nabitta, linuriyahu min ayatina, untuk ipitang tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Magai, Pak, Nabi Musa itu diceritakan surga dan neraka. Dan juga diceritakan dengan tingkatan langit. Tapi dia tidak pernah masuk ke surga dan neraka. Nabitta itu sudah melihat. Jadi, iyaro Nabitta ipakkessai atinna, nasaba ipitang memettoi sininna engkae nacurita Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbina. Nabi Ibrahim kan de naipita suruga. Nabi Isa pun demikian. Tapi iya Nabitta, semua peristiwa yang terjadi di dalam surga sibawa neraka itu Nabi diperlihatkan. Makanya untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah. Jadi, iyaro tujuanna merajae. Adapun salat itu hadiah. Oleh-olena Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta. Tapi rata-rata memang ko tollo jokka, iyamiro tappa nakkutanatte oleh-oleh wedi. Laui umrah tauwe, makkedami tu aga napoleang. Karoma. Kan begitu. Air Zamzam, ko makkunrai cilla, cere kristal. Jadi oleh-oleh nacurita, makanya semua nabi, ya siruntu'e Nabitta wettunna rewe, pasti yang dia tanyakan itu, de nakkeda, maga suruga, maga neraka, itu tidak. Yang ditanyakan, aga mupoleang Muhammad. Nabi Ibrahim kan makkedami, aga mupoleang Muhammad. Karena alena pertama di langit ketujuh. Makkeda Nabitta sempajang. De nakkutanangi makkeda aga iyaseng sempajang, nasaba nisseng mememmo. Apa najama memenni. Makkedami Nabi Ibrahim, siaga? Makkeda Nabitta 50. Aga naseng Nabi Ibrahim? Eh Muhammad, iyako najamai umma'mu iyatu passuronna Puang Allah Ta'ala, asselengeng. Aga iyaseng selleng? Paddoangeng. Makanya ko makkedaki, "Assalamualaikum," eh Puang, alengngi asalamakeng iya engkae sininna ku yoloku. "Warahmatullahi," tamasewi Puang. wabarakatuh, tapabbarakkakengnga atutungenna. Iyana riaseng salam. Aga bere selletta lokko Nabi Ibrahim? Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Kama barakta ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad fil alamina innaka Hamidun Majid. Makkeda Nabi Ibrahim, assellengengnga sure umma'mu Muhammad, aku menitip salam. Makanya itu ampai tahayyae, engka yaseng salawat Ibrahimiyah. Engka to yaseng salawat biasa. Magi ni yaseng salawat Ibrahimiyah? Karena salawat Ibrahimiyah itu adalah salawat yang memasukkan doa kepada Nabi Ibrahim. Iyanaro salawat sukku, Pak. Biasa mo tabaca to? Biasa mo tabaca, Bu? Manessa mo tita pole layolo ga? Saya berdiri. Jadi, iyaro Nabi Ibrahim kan millaui, "Assellengengnga Muhammad." Makanya makkeda Nabitta, salawat kaminang paling sempurna, salawat sukku. Jadi ko makkedaki salawat sukku, itu hadis Bukhari Muslim, itu salawat Ibrahimiyah. Kega wettu ni baca, Pak? Nomoro siddi, narampi ri lalenna tau panrita, narampi ri lalenna siddi kitta, salah satu ulama yang sangat masyhur, termasuk Kiai Haji Saleh Darat, itu aga naseng. Siapa yang membaca tiga kali salawat Ibrahimiyah, kemudian berdoa, maka doanya akan mustajabah. Jadi, ibaca salawat Ibrahimiyah akkatellu makkoli. Nappa tu millau doang. Karena iya salawat Ibrahimiyah adalah salawat yang paling sempurna, kata Nabi. Satu, ko tomi millau doang. Yang kedua, salawat Ibrahimiyah makanja ladde ibaca narekko to melo matinro. Makanya termasuk salah satu doa sebelum tidur itu salawat Ibrahimiyah. Nanti ko pas motoki, peseddingi, iya toro tabaca. Iyanatu nakkeda tau panrita, salipuri assarangenna ruhmu sibawa watakkalemu, assisumpungenna salipuri toi nasibawai salawat. Iyatu namassu. Makkeda salipuri ri wettu melona massarang nasaba salawa, iya kongka rewe matu salipuri toi. Nasaba iyatu tau matinroe itu diangkat ruhnya. Tapi iya ko tau mate digenggam ruhnya. Sisala. Tapi iya ko matinroi tauwe, iya enggak mati mate. Mate ka tau matinroe? Mate ka? Hah? Allah. Mate. Na Nabitta makkeda, wasami mabbaca doa ki ko meki matinro. Bismika Allahumma ahya wa amut. Motoki, alhamdulillahillazi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Aga bicara ogina, terima kasih banyak Puang, taparewakang atutungekku ri wettu puraku tapamate. Ini makaro mate tau itu ko matinroi. Cuma kematiannya bukan kematian ruh al-haya, tapi itu disebut dengan ruh idafi. Ipallalengi ruhna, sehingga orang tidur itu disebut orang mati. Makanya makkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng sibawa amateangengnge. Iyaro Nabitta, narekko to melo mabbicara hakikat, nasaba iyaro Nabi Ibrahim kan millaui masselleng. Iyako najamai umma'mu Muhammad assellengengnga, makanya ada kita ucapkan kama sallaita. Tapi aga balasanna Nabi Ibrahim? Napodangngi, "Eh Muhammad, iyako nabali bere sellekku ri laleng sempajang, sitengnga pakkasiwiakku matu pangoloangeng okki olona Puang Allah Ta'ala sebagai hadiah untukmu." Iyanaro na kega pas hadiah pahalana Nabi Ibrahim, iyanaro passidekkana. Nasaba gara-gara alena nato manre pejje. Degaga tau lino de nanre pejje. Dari situ sedekahnya Ibrahim. Dan itu akan dihadiahkan kepada kita. Magi nengka idi naleng? Nasaba iyatu idi apponaki Nabi Ibrahim. Makko metiwi sakongka nene, napoji ladda appona. Maderri nallupai anakna, appona de nallupai. Nasubbuangeng nganre anakna, iya ko appona de. Makanya ko engka appo monro ko bolana nenena, betta tu. Iya, iya nengka anak itaro ko bolana nenena, na nenena jampangi, jarak de nabetta. Apa iya ko nene maddidi, maderri sala-salang. De to nakko maneng tapi iya maega. Apa magai naturusi appona. Maladde'i matanre kasih sayangna, sehingga dia kadang tidak berlaku adil dalam pendidikan. Iyanatu ampai Nabitta de nametta monro ko nenena. Pak de namelo Puang Allah Ta'ala kalau dia dididik dengan pendidikan nene. Pak masala-sala ko nene maddidik. Millau idi appona 5.000, nalengi 10.000. Maci pakkojanni matu. Itu. Iya. Tapi de to nakko tau Bone de. Kemudian, jadi ko Nabi Ibrahim onna, noi Nabi Ibrahim, noi Nabitta di langit keenam, siruntu Nabi Musa. Nabi Musa makkutana matoi, "Aga mubawa Muhammad, aga mupoleang?" Makkedai Nabitta, "Sempajang Musa." Makkeda, "Siaga?" Makkeda 50. Menurut riwayat, saya dapat dua itu riwayat. Engka makkeda, "Muhammad, enre ko millauwi kurang, mega ladde iyatu. Berat untuk umatmu." Di riwayat yang lain mengatakan, "De nullei umatmu jame tu ko seko itu." Enre ko millauwi kurang Muhammad. 50 mega ladde. Menre tonga Nabitta, nasaba Nabi Musa suroi. Menre Nabitta. Ikurangi lima, ennoi Nabitta, makkedai Nabi Musa, "Maga Muhammad?" Naseng, "Nakurangi Puang Allah Ta'ala lima." Makkeda Nabi Musa, "De, enre po millau Muhammad. Mega mopi iyatu." Mallau lisu Nabitta akkaserai. Nara lima mani itarongi. Makkeda Nabi Musa, makkedana Nabitta, "Lima mani Musa." Makkeda Nabi Musa, "De Muhammad, enre po millaui." Mannawa-nawa Nabitta. Ciceng menre ka ikurangi lima, na lima mani monro. Iya ko menre mopa iya cappu. Makanya Rasulullah aga napodangi Nabi Musa, "Ya Musa, saya sudah berat di hadapan Allah. Matana na okke olona Puang Allah Ta'ala." Kemudian aga naseng Nabi Musa, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Dua lappa, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Ahmad bettuangenna nuru Muhammad, Ruhullah, witai nurna Puang Allah Ta'ala ku ilalenna. Jadi iyana naseng tau panrita pahakika e, makkeda iyaro Nabi Musa makalasimi. Tanremi akkalenna. Apa iya ko pole Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, cayyana Puang Allah Ta'ala, nurnya itu masih terbayang di wajahnya Rasulullah. Itulah yang rindu Nabi Musa melihatnya. Nasaba iya Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nasiruntu. Sehingga pada makkeda marradiomi, de nengka na televisi. Jadi dia tidak pernah melihat Allah. Sedangkan Rasulullah itu tembus, bisa berhadapan dengan Allah. Makanya ketika itu Nabi Muhammad turun, engkapi nurnya itu melekat di nurnya Rasulullah. Jadi makkedai Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Magi nakkeda Muhammad Habibullah, tau napoji tonga ko Puang Allah Ta'ala, iya idi iya lepparenta, de nengka ditawari. Makkedai Puang Allah Ta'ala, jama seko, seko tu jama. Na iya iko na malao lisu ko tau millau, kene rewa mopa, na ikurangi mopa iya tu. Berarti engkau betul adalah kekasihnya Muhammad. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko tudangi pakkatobba Jumae okko mimbarae untuk mengambil khutbah kedua, tapalennai lima atautta okko arota, tabaca iyaro. Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Supaya weddingngi lolongeng syafaatna matu. Tapala moto? Maponco'ni. Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Jadi itu Nabi Musa. Tapi Nabitta no nanti di Nabi Adam kita dapat. Nasaba kan ada Nabi Yahya, ada Nabi Idris, ada Nabi Yusuf. Iya Nabi Idris makalelleang. Pa iyana nabi kalasiangi malaika, malakul maut. Nabi Idris. Jaji namotu malaika, kati kalasiang. Apa makkedai Nabi Idris, maga peddina ko to mate? Mapeddi ga? Makkedai malakul maut, mapeddi, nasedde, podangi Puang Allah Ta'ala, illau isikko. Meka rasaiwi yasengnge sakitnya kematian. Millau permisi, sehingga malaikat melapor, makkedai engka jero atammu Idris, makkedai Puang Allah Ta'ala, kuizinkan. Jaji la yuddu nyawana. Pura yuddu nyawana mate, napodangi malaika e, nasaba bawa ka lo neraka. Meka lo mita iyaro paccalanna neraka makkeda maga. Ipatamani neraka. Depa naccenne okko neraka nilawi massu, nasai passuka makkeda jingokko. Passuka nasang, bawa ka lo suruga. Itisi lo suruga, lettu i suruga napodangi malaika e, nasai ja mena monro koe. De na umemadde, manyameng sekkoe. Makkeda malaika e, de na cocok, nasai de, okko na me monro. Podangi Puang Allah Ta'ala, makkeda monro ni okkoro. Makkeda malaika e, de na cocok, tama tekko ko de na pole neraka, nasawasa pole ni ona sibawa. Sehingga nabi yang ada di dalam surga itu adalah Nabi Idris. Tapi magi Nabi Idris na istimewa, Pak? Makkeda, "Wala zikrullahu akbar." Iyaro Nabi Idris laipabbaine ko ambo'na. Botting parui malam pertama. Purai berhubungan sibawa benena, aga naseng, "Wala zikrullahu akbar." Lebbi maladde mopi liwe nyamenna ko massikkiri ka naiya ko sideppe ka baineku. Itu hebatnya Nabi Idris. Engka ga idi makko? Degaga. Iyanaro na istimewa. Iya tona Nabi Pak e macca ladde. Makanya Idris itu dari kata daras. Oh, galak ko mabbaca. Nak guru mana sininna paddissengengnge. Dan ilmu tulis menulis pertama itu Nabi Idris. Siruntu tu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu bendaharawan. Manajemen pengelolaan keuangan itu Nabi Yusuf. Makanya itu Nabitta profesor di sembilan tingkatan. Nabi Adam ahli tanaman. Profesor IPA, ilmu pengetahuan alam. Menre ilokko siruntu Nabi Isa, itu Nabi Isa dokter ahli. Nasaba nulle patuo tau matewe atas izin Allah. Jadi dottoro'ta napamate tau tuwe. Itu. Iya Nabi Isa naisseng patuo tau matewe dengan izin Allah. Pengobatannya luar biasa. Itu dokter ahli anatomi, itu Nabi Isa. Nabi sudah belajar. Makanya dia ahli di bidang kedokteran. Siruntu Nabi Yahya, Nabi Yahya itu adalah ahli di bidang manajemen dakwah. Makanya Nabi itu tahu betul. Menre siruntu Nabi Harun. Nabi Harun ini retorika, pengawalna Nabi Musa. Nasaba iya tu Nabi Musa kecco lillah. Aga jenna sengke cadel. De na makanja ladde mabbicarai. Makanya didampingi juru bicara oleh Harun. Makanya ini hebat, dikawal juru bicara sana. Makkokkoe engka mato juru bicara nala te, jago mabbicara. Kehebatannya memang itu. Makanya Nabi itu belajar. Kalau masalah retorika, Nabi Ibrahim. Filsafat, Nabi Ibrahim. Jadi itu Nabitta jago memang toh. Nasaba pura metti magguru ko ahlinna. Noi Nabitta jamai sempajangnge, menurut sejarah pura ubaca, kitab sejarah pura ubaca dalam kitab Risalah, makkeda iya tu gerakanna sempajangnge, Pak Bu, sitongenna gerakan malaika iya tu. Makanya pitu langi nonroi Nabitta menre, pitu to tu gerakan salat. Jadi iyaro langi pammulangnge engka malaika massompa sipammula yakkibbuana, gangka kama lino tuli sitetto-tettonna mi massompa. Engka to di langit kedua rokok mi bawang, tuli dokki rokokna massompa lao ri Puangnge. Na tujuh tingkatan langit itu juga tujuh gerakan salat. Iya tona tu napitu anggota sujud, dua lima, ciddi ulu, dua uttu, dua aje. Makanya tujuh. Tapi iya tu pitu e, Pak, tassakki maneng tu. Suratul Fatihah pitu ayat. Lalenna siminggu e pitung esso. Mattawapa itekka pitu to maccenne, massai itekka pitu toi, langi e pitu susung, tana e pitu lapi. Engka memang to tu angka pitu, iya tu angka pitu e lelleang. Napitte metu Puang Allah Taala. Pitumpulengngi tampu'na te biasa syukuran. Jaji pitungngesso. Pitungngesso, ah? Isuro hakikai. Yako de nasempa, suro tambai pitungngesso. Yako de mopa nasempa, suro tambai pitungngesso. Kemudian, 7 taung umuru'na suro massempajang. Pitu si? De na lima. Anana'e tama SD 7 taung umuru'na. 7 taung matu tama SMP. 7 tahun kemudian masuk perguruan tinggi. Yako 7 taung musuro massempajang, 10 taung barasa, nasaba menghadapi 7 tahun kedua, 14 tahun. Yako 14 taung matu, tambai 7 taung, 21, suro mabbaine. Orowane koro suroni mabbaine. Apa 21 lettu 22 wettunna mabbaine tauwe. Iyako naliweng iyatu soro pangelorenna. Okkopi matu 32, nappa sibagangka 42. Mammulai tu cia. Iya, iya naliwani 22. Lettu 32, mammulani tu cia. Kuirampenga bene makkeda pakkumiro jolo. Tadde memang tu iya tu, tapi 21 sampai 28, okki tu melo. Tapi melo immuba matu tujuh ketiganya, kega 42. Iyanatu namo pura mabbaine, meto mabbaine peameng. Makkeda te puber kedua, padahal itu tujuh yang berulang. Makkedai tau panrita pahakikie, 42. Iya kokku itu pakkalinommu de namadeceng, makkotomani tu kehidupanmu mumate. Tapi iya kokku 32, 22 lettu 32, iya kokko ko tu sukses, weddikko tu mancaji tau sogi menre. Jadi, iya ko engka tau nadapini 43 umuru'na, natuli makkuamiro kehidupanna, aja mutajeng alemu madeceng, makko meto mani tu. Taparessai, taparessai, Pak. Itu kalau kita buka kitab hikmah itu. Nappa 43 tambah 7, berarti 50. Iya ko nadapi 50 tahun pertama nakenna ko lasa ko tu, nadarokko, tajengi pitu, sibali matu iya tu. Tapi iya ko tahun kedua nappa pole lasa itu, kemudian kau darok, wedding nala pitu dua mopa yase'na. Itu yang biasa narekeng. Iyana tu nangka tau panrita biasa paui makkeda, iya ko udapi mopi matu allepperengakoe, insya Allah, malampe mopa sungaku. Gitu. Padahal hitungan hikmah miro, tania degaga, degaga kali-kalinna makkeda makko, makko degaga. Iya ko haddesa melo bicara dena, pura dena naruntuk. Makkeda memang toni bid'ah iyanatu, degaga iyatu na Puang Allah Taala missengngi jalanna tauwe. Tapi engka paddissengeng naggurui tau panritata riolo disebut ilmu hikmah. Magi niaseng ilmu hikmah? Paddissengeng yang lahir dari ilmu. Kega yaseng, massika gigi okko pintunna WC we. Pattakkalupangngi. Ya, nengka tau maderri massika gigi ko tu pintunna WC itu melemahkan otak. Membaca nama di batu nisan itu pattakkalupa tau. Lemah hafalannya. Iyatu ampai ko tolloki burue, de nawedding tu tuli baca iyatu Haji anu, Haji anu, hanu. Aja. Makanya orang Arab itu rata-rata tidak menulis nama. Biasa idi ko tolloki burue di. Iya, ibaca maneng iyatu, oh, ki burukna yani, ya, Haji anu. Itu yang melemahkan. Iya. Termasuk manre ulu bale, makan kepala ikan, makan makanan yang terlalu bercuka. Itu juga. Ada juga mengatakan apel hijau, termasuk itu melemahkan semua daya ingat. Iya, nengka pakkanre ulu bale, pattakkalupa to tu. Iya. Karena otak ikan yang bergaris-garis hitam itu dia melumpuhkan daya ingat. Iya. Jadi, kita bani ko nggak tahu pakkanre ulu bale, pattakkalupang. Namo baine nama dari to nallupai. Kemudian, makanya saya bilang tadi itu namanya hikmah, Pak. Engka meto paddissengeng itu ilmunya. Tapi iyanatu ilmu hikmah, de namadosa tae ko nalanggar. Cuma napengaruhi kehidupan linona. Iyanatu istilahnya bukan haram, bukan juga makruh. tapi makkedai pemmali. Jadi yako makkedai tomatoatta riolo pemmali, berarti itu ilmu hikmah itu. Kegana termasuk pemmali sanre okko do pintue. Itu kan? Dena wedding sanreri tu do pintue. Magai itu menolak rezeki 40 hari. Dan juga termasuk ko nakennai lasa iyatu te marejji burai. Mallau lisu jinna kongka jinna iyatu. Iya. Yang kedua, menjadikan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Mattengngangngi pake wajujue yallulukeng. Biasa HP yallulukeng okone, kacamata yallulukeng. Itu pantangan. Iya, kongka pabbalu-balu aja lalo najama iyatu, karena 40 hari itu rezekinya tertolak. Itu bahaya, Pak. Makan di tempat tidur, oh, itu fatal itu. Biasa manre liu ko onrong tinroe. Iya nengka nak dara manre liu ko onrong tinroe itu auranya tertutup. Tuli napaumi tauwe de gaga lettu gitu. Iya, tertutup itu. Iya, nanti nasangi makkadang ka sampai perkosa, tidak. Itu kadangkala yang menyebabkan itu. Iya. Termasuk pamali itu yang melangkahi makanan. Engka nanre ki olota, engka manu, mateka ki malai, engka bale yala. Kan biasa begitu. Bale ki olona engka manu, napaliwa limana mako pada eskapatore mala. Biasa kan makoro. Hikmahnya itu, Pak, luar biasa. Magi nattengi Nabitta itu. Bahkan itu ada hadisnya, Pak. Kenapa? Nasaba iya ko malaki anre, tajjulekkai anrewe, iya ko engka aga-aga, dalle'ta, mesti taurusu nappa talolongeng. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, iya nengka re dalle nabage te tette ingerang. Namo de nahadere ingerang to. Tauwe memang to pattujuangengi dalle. Itu sisala, Pak. Pada itu makkunraie, iya ko manrei, itu ndak boleh membuka bibirnya. Iya miko timpui nabukka timunna, iya ko makkeme itu menutup. Makanya itu makkono. Apa tu makkunrai? Macceppa-ceppa, itu ndak boleh. Laki-laki itu boleh terbuka tapi tidak boleh bunyi. Iya makkunraie suro metti tutu. Magai, iya makkunraie ko manrei na makkema natutu mui timunna, itu botting paru tu, botting paru tu lakkainna wenni-wenni. Tapahanni? Tapahamu, Bu? De. Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunraie ko tattutui ko manrei, namo iya tu timu riawana tattutu to. Tapahangi? Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongangi. Itu hikmahnya, Pak. Makanya kalimat yang dipakai itu adalah pamali. Bettuangenna iya ko mujamai de mumadosa, tapi napangaruhi kehidupanmu. Banyak itu, Pak. Menyapu di malam hari. Masserri ko tengah benni. Makkeda, engkaga kenri monro dasarnya? Silahkan yang kuat membaca kitab, yang selalu pertanyakan mana dalilnya, suruh buka kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Ada 21 di situ larangan. Makanya orang tua dulu itu sudah baca itu kitab. Naiya mappagurue tau panrita walli, sehingga dia mengajarkan ke orang tua kita, itu yang dipakai selamanya. Onro tona tau matoatta, de tona siaga, tapi mabbarakka-barakka mana wijanna tu. Karena itu yang dia jaga. Yopo makkokko apa, mammulai teddeng. Ini. Kayaknya orang tua kita itu memang belajar pada wali. Wali memang to pagguru. Yopo makkokko wali mato mappagguru, tapi wali-wali daya. Wali kelas. Kemudian, rewa kapema. Makanya ini perintah dalam agama, iya sempajangnge kan najama Nabitta. Nasaba memang pakkakkasa alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka masalata, aja nako Facebook e ipatama. De'ga penyelesaian tu. Mega ibu-ibu, okko kampokku de nakko he. Iya ko engka masalana tappa makkibua status. Iya. Bali bolana mena singgung. Mabbikin status, ternyata kau begitu, cerita di belakang. Sininna tau bacaingengngi malasa ulu. Naseng iya, kapang nasinggung tau iya. Padahal bali bolana me nasinggung. Na iyaro bali bolana de na HP. Siruntu siseng. Mappangewang sibawa lakkainna, tappa makkibua status, "Aku menyesal." Wah, ternyata kau begitu, seandainya ku tahu memang tidak dari dulu, tidak bakalan. Nappa mala gambara lope-lope pecah. Sisenna naruntu duda makkai gala magganggu, tappa makkeda engkana tau mappangewang. Tappa makkibua komentar, "Sabar sai." De to gaga koe. Cede-cede masalahna tappa tama Facebook e. Cede-cede tama Facebook e. Yang menjadi masalah, engka aga-aga, Pak, de napigau'i langsung na-share. Engka tau mate. Makkibuani ta informasi, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Telah berpulang ke rahmatullah si anu binti anu. Mohon didoakan. Tappa makkeda Al-Fatihah. De'ga nabaca Fatihah, stiker bammi Al-Fatihah, Al-Fatihah. Iko nasappai matu appalanna Fatihah, makkeda malaika de'gaga, stiker mi lalo. De'gaga. Teni gare. De to nakokko e. Makkoa. Ini gare. Iya ko makkiro, ko mendengar informasi kematian, tabaca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nappa tillau doang, nappa takiring Fatihah, kemudian sebarkan informasi ke orang lain. Yo, pui, wih, mati, Fatihah, Fatihah, Fatihah. Ah, stiker mau, nasappa to ro kegani Allahumma gafir lahu. Kegani, oh, naruntu, nakirim, selesai. Dena gak nabaca. Oke, ini bahayanya sekarang. Cede-cede, bangun tahajud yuk. Sujud berbisik dengan alam, alena matinro. Ini yang banyak sekarang. Makanya dulu ulama kita riya karena memang betul-betul dia kerjakan. Tapi sekarang banyak yang riya, tapi de najama. Itu musibah betul, Pak. Makkibua status, saatnya tahajud. Wah, saatnya sholat duhur, padahal monri maggame. Ini jadi masalah. Ah, kemudian, iya sempajangnge, Pak, engka biasa riwayat ulolongeng makkeda, sempajang subuh itu sempajanna Nabi Adam. Sempajang subuh e. Magi na dua rakang, nasaba makkeda sempajang tubuh, lahereng siba ruh. Dua. Ruh dengan jasad. Nabi Adam wettunna yaddempereng lokko lino. Sujud mengillau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya diampuni dosanya. Deni gubris. Tidak diperhatikan. Naingngerang mani alena wettunna melo tama suruga, engka oki okko babanna suruga, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asenna Puang Allah Ta'ala siba nabitta. Mannawa-nawa Nabi Adam, niga iyaro Muhammadur Rasulullah? Magi nengka sitonra asenna Puang Allah Ta'ala. Nateppunna Muhammadur Rasulullah langsung ditegur oleh Allah. Niga podakku iyaro asenna Nabi Adam? Tassela Nabi Adam. Makkedai, ketika aku ingin masuk ke dalam surga, aku melihat nama itu berdempetan dengan namamu. Pasti dia orang istimewa di sisimu, ya Allah. Kenapa ada namanya di situ? Makkedai Puang Allah Ta'ala, kene de muteppu iyaro asengnge Adam, tidak akan kuampuni kesalahan. Iyanatu nakkeda tau panritae, degaga paddoangeng itarima narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Makanya Nabi Adam di saat itu sujud dua kali di hadapan Allah. Iyanaro niaseng sempajang subuh, makkeda sempajanna Nabi Adam. Engka to makkeda sempajanna watakkale mallahirengnge siba sempajanna ruwe. Iya tosi sempajang loroe, sempajanna Nabi Ibrahim, wettunna isuro makkarobangi anakna Ismail. Nagere anakna, de nanrei piso. Nalai pisoe nabbettangi okko batue, kue dua batue. Tania olina Nabi Ismail massa, tania. Aga pale sipa'na mi pisoe makkirae nalegga Puang Allah Ta'ala. Iya pakeanna tau panritae. Wettunna Pak Kahar itembak siba gurutta Kiai Muin Kali Sidenreng, tentara dengan jarak yang sangat dekat, itembai, nappai nakka senjatana tentarae, nattokang iyati Pak Kahar, makkeda iyaro senjatae buatan taumi, iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibuai. De namungkin yase yakkibuana tauwe nakkibuana Puang Allah Ta'ala. Masolang iyaro, de namasolang watakkaleku. Laitembai, Pak, de nanre piluru. Wajujunna mi sabbo maneng. Apa iya wajujunna tau makkibuai. Tapi gurutta Kali Sidenreng, purana itembak, apa sikkaddoai gurutta siba Pak Kahar Musakkar na itembak, selesaiwi te mattembak, apa cappui pilurunna, laitai pakeanna gurutta Kiai Muin, degaga marigaga. Degaga sabbo ciddimo, makkedai Pak Kahar, jago ko Kiai Muin. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, kere napodangi nasa, "Heba ko Pak Kahar. Ita mani atu bajujummu sabbo maneng na dega marigaga olimu." Makkedai Pak Kahar, "Yase po iko, na de atu ga sabbo wajujummu. Iya masolang mua wajujukku." Makkeda aga mubaca na de nakenna piluru. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, "Aga mubaca na de nanre piluru?" Nasai de, iyan appagguru, upagguru tokko. Iyanaro nakkeda gurutta Kiai Muin nacceritangngi gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, dan saya dapat itu ketika peringatan haulnya. Nacerita gurutta Rahim Arsyad, Prof Rahim Arsyad. Makkeda gurutta Kali Sidenreng. Makkeda Pak Kahar, lauwitana senjatae wettokang iyati makkeda taumi makkibua ri iyanae watakkaleku, iya Puang Allah Ta'ala makkibua. De namungkin masola watakkaleku ko pakkibuana rupa tau. Ternyata wajujunna mi nanre piluru, de nanre piluru watakkalena. Makkedai Pak Kahar, "Aga tosi pe mubaca iko Kiai Muin? Na de atu ga marigaga?" Makkedai gurutta Kiai Muin, "Wettokang iyati onna wettunna meloki itembak, makkeda namo massiddi sininna tau linoe, narekko de napakkuelori Puang Allah Ta'ala solangika, de namasolang." Sehingga namo pilurue de to nakennai gurutta. Dega bacana, Pak. Iya bammiro. Wedding mato tacoba. Wedding tacoba. Iya. Keyakinan. Iyanaro wettunna Nabi Ismail laigere okko Nabi Ibrahim, tannia pisoe makunru matara nasaba napue batue. Tannia to olina Nabi Ismail massa, tapi sipa'na pi pisoe makkirae nalegga Puang Allah Ta'ala. Makko matiro Nabi Ibrahim wettunna yaddempareng tama pie. Ka de na de nanre api to, yo po tu idi to millau do makkeda aja kasi natunuka, ya Nabi Ibrahim de. Aga naseng, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Tapala'mu iyaro to? Mega tu tau naseng, aga doanna Nabi Ibrahim wettunna mia dempara tama ko api, naseng, "Qulna ya naru kuni bardan wa salam." Oh, tannia iya tu. Tannia qulna ya naru kuni, qulna ya naru kuni itu firman Allah. Apie laipodang, iya Nabi Ibrahim, tannia iyaro doanna, iya aga pe doanna. Wettunna melo na yaddempareng, iya miro nabaca, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng mewaiye." Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Acekke kopi, cekke mappassalama, passalamai Nabi Ibrahim. 40 essona 40 wenninna Nabi Ibrahim, okki lalenna api de namarigaga. Magai sipa'na api mattunue nalegga Puang Allah Ta'ala. Iyana napake tau panritaewe, melo i manre, naitai bembe'e, naitai nasu manu'e, naitai bukkangnge, nasena napolokko Nur Muhammad, sipa'na mitu lasae makkasola. Illau donno ri Puang Allah Ta'ala naleggai iyaro sipa'na ro mancaji lasae, nawedding mancaji pabbura, iyanatu nakkeda alai pabbura. Tapahangi? Ya ko de tapahangi makunru tongengi. Iyanatu de gaga anre newa sisala. Manre bukka, manre urang, manre bembe, ulu bembe, nanre, de nakennai kolesterol, de nakennai asam urat, magai. Nasaba nayakiniwi makkeda de nakkasolang narekko de napokelori Puang Allah Ta'ala. Makanya iyanatu nato mabbismillah, nappai kiringeng salawa Nabitta. Ipodangngi makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Iya polokko matokka Nuru Muhammad. Tama ko musiruntu, moncaji pabbola. De nakasolang to, Pak. Iyanatu napake nakkeda, bacangngi salawa, nappa muniakeng mala pabbura monri, de marigaga tu. Iya maneng mi tu napake tau pandita riolo namanre ulu bembe. Kamaje nangka tau matoangeng tuli siganrusu mopa. Iya idi malolo mopi sisalani. Ah, sisalai paddoangengnge. Tapahani to? De to kena siganna ro? Masija ka tu paja maccarama ko tettonga. Sura sika tudang. Ah, makanya rewa ka pemeng. Iyaro sempajang subuh e nasaba sempajanna Nabi Adam hakikatna nasaba engka e menyelami hakikat ibadah. Hakikatna sempajang subuh e, Pak, iyako engka masalata, de tulle selesaikan. Anak mappakere-kereng atau masalah keluarga yang ruwet atau engka gaga turusu na cia, de tulle runtui pabbunganna. Cia makketta. Okkoki sujud paccappurenna sempajang subuh e mangillau. Tapi kega wettu nato mangillau? Iyako taddenni alewe, taddewenni pannawa-nawa sipalie, taddenni pannawa-nawa linoe, Puang Allah Ta'ala meningerang, tadde tu alewe. Tapangoloni. Iyanatu makkeda iya mato mangillau, iya mato yonroi mangillau. Tapi iyako tingerang mopi aleta, tingerang mopi masalata, depa tu nabettu. Apa masalata mi tingerang? Tapi iyako de natingerangi masalae, de natingerangi aleta, teddeng, sujuki, pada memang toko to degaga. Ko lennyani pappeneddingnge, Puang Allah Ta'ala mani hadere, maka di saat itu attokengngi ati. Sisumpungi ati. Nalengngi solusi Puang Allah Ta'ala sebelum mendapi loro. Itu hakikat sholat subuh. Tapi de naweddingi pasigaru, iyamitu. Aja takkada, "Wah, engka to anukku. Engka to anukku." Aja. Cidini. Sussai engkai sipetta-petta masalah yoloi de naulle makketta e, okko ro tillau. Iya ko ciani temmakko suju paccappureng tonroi. Aja naleppakengngi lillah. Tapi sioloppi Puang Allah Ta'ala, taddepi pakkira-kira linoe, narekko to suju, tadde memang to tu. Iya ko tadde nia tu pangoloni. Enatu makkeda iya mato mangillau, iya mato yonroi millau. Kita bicara hakikat sedikit. Kemudian, sempajang loro, onna Nabi Ibrahim, magi nasuju akkeppa. Sebenarnya Nabi Ibrahim itu kan ditegur, "Eh Ibrahim, aja mubangga. Nasaba de namungkin mujama iyatu jama-jamangke de naturu anakmu." Laipodangi Ismail, "Hei Ismail, aja mubangga. Iko salama nasaba magai, pisoe de upakkanrei. Yang kedua, utolaiwi nasaba bembala." Makanya itu tidak berbangga. Makanya itu ampai ko to massumbang, Pak, aja na to maborro. Tanpa nama 1 juta. Weh, iya nih tu bawang ko tu maega sumbangakku aja. Uang itu bukan dari kita. Itu semua dari Allah. Makkeda naiya makkareso cocok ni. Aga memang jamammu, makkeda mabbalu ka. Niga suroi palengi pajjello atinna tauwe nalokkui di mabbalanca Puang Allah Ta'ala. Aga memang je tabalu, makkeda semmeng, siaga memang je pabbalu semmeng okko kampong. Magi nangko kidi telo mabbalanca, Puang Allah Ta'ala bukkarengngi atinna te nalokko tu mabbalanca. Tennia iko lao bolana te molli makkeda loko mabbalanca konrokku, Puang Allah Ta'ala bukkareng. Jadi ko Puang Allah Ta'ala bukkarengngi dalle, Puang Allah Ta'ala pattujokko aja mu masekke. Polokkui Puang Allah Ta'ala, parewa i pemeng. Tennia tidi, makanya de tu gaga tau bangka narekko nissengngi alena makkeda, "Iya gaga dari Allah dan saya kembalikan kepada Allah." Makanya tu ko to massidekka, Pak, tingkat-tingkat. Meloki ga mala passidekka kaminang matanrewe. Iya kongka lasatta wedding ipasau. Tillau bawang barakka'na iya passidekkaku Puangnge, tapancaji syafaat pasaui lasae. Nabitta makkeda, "Dawu mardakum bissadaqah," buraiwi lasamu nasaba passidakka. Tapi kega passidakka wedding burai lasa? Iya ko angka tangangngi dottoro, iyanaro tapake. Passidakka, tennia iyatu makkeda tanpa nama 10.000, karena Allah 100.000, tennia. Kega pale, iya ko engka pangillau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Biasa mo tajama. Iya lengngi goncing onro addi, nappai poda makkeda, "Iye tamani mala, katu kutilalo." Aja titai makkeda siaga nala, jatota tanaiwi makkeda siaga muala. Itu sedekah yang rahasia. Iyo pui di teppa makkedaki, iya mana ko nacappuri. Teppa maraja bata-batai. Iya ko de tullei pake yang kedua. Ega yang kedua, assidekkaki aja titai makkeda siaga. Rahasia juga itu, Pak. Tapammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10 sebbu. Lalui celengangnge akkapejjangi, takoti silampa atau dua lampa, tatutui matatta, nappa tapatama ko celengangnge. Itu hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangeng uparewakengngi." Itu janji Allah. Iyo pui di maderri mallau lisu, igettengi di 100 sorong pe matama. Nasengi salah getteng. Tapi de to nakko atau Bone de, de. De. Kemudian engka mopa ko tullei. Laoki sappa sikola atau panti asuhan. Engka pesantren pakkapala Korang macawe, pesantren ta macawe. Laoki takkutanangngi ko pembinaan, makkagengkaga anak yatim okko ilaleng massikola. Iyako makkedai engka, aja natakkutanangngi asenna, aja to titai fotona. Tapi tabantui, aja natissengngi makkeda iya ubantu. Aja tisseng. Aja titai makkeda, "Oh, yanu iya biasa ubantu." Jangan. Jangan pernah lihat. Namanya pun ndak usah tahu. Tapoda banni makkeda engka ga anak-anak ko tu wedding ubantu. Makkeda engka, kada aja namupasiruntuka, aja to namupodangnga asenna, aja namupitangnga. Aja mupodangngi makkeda engka bantuki. Cukup dibantu setiap bulan. Itu namanya sedekah rahasia. Iyanatu matu tau ko mallalengi te ko pada massar masessa, ijempu langsung iyatu tauwe nipalettu masigi. Dan iya ko engka masalata, de natulle selesaikangngi, tudangngi cinampa tapakkoro, tingerrangngi iyaro nappa makkibuaki perjanjian. Eh Puang, engka pura akko ujamai, degaga uharapkan sangadinna pammaseta. Idi'mi Puang missengngi naiya. Maka pada saat ini Puang, talengnga barakka'na, tapaleppekka pole ko masalah. Iyanaro yaseng bertawassul dengan amal soleh. Tania iya tu makkeda, karena Allah 10.000, karena Allah 50.000, ih, tania. Kega natulle mola. Mapeddi ulu ni. Magala mo ke jete masumba apa koe? Ye? Magala mo? Alhamdulillah. Aja tamasekke. Engka ga caleg? Oh, ada. Iya. Oh, calon anggota DPR. Idi caleg aja tamasekke. Cek, aja tamasekke. Nasaba iya tu tauwe nayaseng tau kanja, iya ko mabessai. Iya ko passempajangi te yasengngi tau mateppe. Tapi iya ko mabessai tau, yasengngi tau kanja. Jadi namo passempajang te ko masekkei, makkeda te passempajang bawang. Isseng mo yasengnge passempajang bawang? Passempajang lasuna. Ko makkedai bawang, lasuna, magi lasuna e, degaga isse'na, Pak, oli mamesseng. Talalle ni gare lasuna cella e, tanna oli maneng mi, ampu mani tangngana. Iyanatu ampai kongka gaga nengka bawanna, ina dega isse'na itu. Ustaz bawang, oh, majalan dah itu. Ah, kajaya itu nakada ustaz bawang. Sisa gaga nilainna. Makkedai tau matoa bawang, degaga. Iya, yasengnge bawang lasuna, degaga isse'na. Iya. Jadi ko makkeda passempajang bawang mi tu maka sekke, ende. Tapi namo de napassempajang tauwe, namo de namakanja agamana, iya ko mabessai te, ina tuli makkeda te tau kanja. Iyanatu nakkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah sedekah. Iya, abessaki. Abessaki. Aja tamasekke. Degaga tau malabo mabessa massidekka tu kasiasi, degaga. Pasti mausu mui parewakengnge pem. Degaga. Tapi aja tassogo ah. Aja matasogo. Jaji lengngi passidekka, lengngi passogo. Iya ko engka gambara'na siba nomoro'na. Nappai bawang. Nappai podang makkeda ingerang e, ke nomoro'ku he. Toddo'i matu e. Aregi podangi makkeda nomoro siaga mutoddo. Iya ko iya, walekko, iya ko de, de walekko. Apa sogo iya tu. Iya nu makke tu, Pak, de namadosa. De to gaga dosana tu. Massogo sibawa tau isogo, tau mattarima sogo, de gaga dosana. Iya ko engka ustaz makkeda madosa, de tu gaga. Pura nusappa-sappa hadesa na de gaga uruntu. Jadi ko engka kepala desa, anggota dewan, calon presiden massogo, sibawa mattarima passogo, de namadosa. De, Pak. Makkedami hadesa e, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. De namadosa, Pak. Apa iya kene makkedai madosa, wedding toba. Karena dosa bisa ditobatkan. Makanya dia pakai finnar. De natarimai Puang Allah Ta'ala memang. Itu bahayana. De namadosa, Pak. Iya ko engka tau makkeda madosa, kata ko massogo, Ustaz. De. Isu, mattarima sogo, de to. Makkeda, tamani ranaka. Tapi iya ko bawaki agaga, bawaki sembako, tabawangi tau kasiasi, orang yang berhak menerima, tapampengengi, aga tapodangi, anggota dewan, bawangi, agi podangi. Tabe, engka passidekkaku, Pak Bu. Millau tulungnga, hillau dongengnga, engka hajjakku meloka mancaji anggota dewan. Mammagi-magi passidekkaku napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nawedding napasiruntuka hajatku. Iya pe ko iya melo tatoddo matu, silahkan. Assempajammuki minta petunjuk. Tasalaini, maddakwani, lolongettoni appalang. Iya ko deni lantiki okko lino, okko pessori monri tala. Itu, Pak. Iyo, upami ko makkeda, walekko. Iya ko de la walai pemeng, wai. Tega. Tapahang ya? Yang dilarang itu sogok menyogok, sedekah itu diperintahkan. Bahkan makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi musidakkai ko Jumai, musuroi millau doangekko, mengalahkan 40 orang alim. Itu hebatna tau kasiasi itu. Tapi tau kasiasi ya, tania tau perri. Pak, sisala tu. Yasengnge tau kasiasi de memetto gaga. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo i mangoto. Iyanatu makaega, de napaja makkibua surat keterangan kurang mampu. Iyana engka sibantua teppangkalai yolo, mabbulawa lo tarima BLT. Iyanatu peddiri ulunna Pak Camat. Cia cappu ko kampongnge tu, Pak. Engka lalo, engka je tau kasiasi mariawai tauwe. Ina alena tuli luppa lai yolo. Liwa darekena, makanya yaseng tau perri, tania tau kasiasi. Liwa mi darekena, maega ko kampotta cia cappu iya tu. Mabbola batu, mabbola ju seppu, tuli tarima bantuang. Macai ko de natarima. Tau perri iya tu, tau perri. De to gaga ko maiye? Maega. De na mangu-mangu apa tersinggung ni. Iya. Iya. Kemudian, sempajang loro na. Aga tosi hakikatna sempajang loro ko suju paccappurenna. Iya ko engka tau tassela-sela de nagenna waramparang linona napake. Anakna makkulia, massikola, de nagenna pappole dalle'na. De namessi dapi. Mitau iko de nagenna dalle'na napake, nadapi wettunna makkamaja anana'e macipi, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau. Tatta natuli napasidapirengngi Puang Allah Ta'ala. Tu barakka. Iya tosi ko sempajang assara, narekko engka inretta de tulle mpajai, marejjing, makkedai siladda na iye, suju paccappurenna sempajang assara e tonroi mangillau do. Nabukkarengngi lete dalle Puang Allah Ta'ala. Iya tosi narekko engka tau lemmurengngi nyawa, peddirengngi ati, sempajang mangaribie sujud paccappurenna tonroi mangillau. Iyatu loroe dua lima dua aje eppa. Iyatu assara'e dua mata dua doccili parengkalinga. Iyatu mangaribie inge'e sibawa timue tellu. Iyatu issae yolo kiri kanan sibawa imonri. Makanya empat. Iyanatu nakkeda tauwe, iyatu sitongenna sempajangnge alemu je tu sibawa takkalemu. Iya ko de mujamai, tenniako tau. Iyanatu yaseng tau-tau. Risemmu yasengnge tau. Yasengnge tau Ahmad. Iyanaro na urampe Ahmad. Alifu ha mim dal. Alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Sipa'na apie tettong, apoleangetta engka api. Sipa'na angingnge roko, apoleangetta engka anging. Sipa'na tanae suju, apoleangetta ri tanae. Sipa'na wae tudang, apoleangetta pole ri wae. Api, anging, wae, tanah. Yako api tettongi makkedai alifu, yako anging rokoi makkedai ha, yako tanah sujui makkedai mim, yako tudangi makkedai dal tanah. Iyanatu apoleangengnge eppa sulapa, iya matotu makkeda Ahmad. Sempajangnge Ahmad mato. Iyanatu ampai ko to tetto massempajang, aja natabbukka ladde ajewe. Apa alipuki tu narekko to tetto, iya ko to roko hurupu ha, iya ko to suju hurupu mim, iya ko to tudang huruf dal. Iyanatu Ahmad. Jadi iya ko to roko aja to makko. Aja tattung rengkok. Allahu Akbar. Wah. Iya. Itu. Kita paham ya? Ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Kega na wettu nassiddi nuru Muhammad siba Muhammad, narekko massempajang. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako massempajang mui ummakku, utanrai matu. Iyako de, de utanrai. Nasaba as-salat mukhul ibadah. Sempajangngi ulunna pakkasiwiang. Isamasangi ulu. Ye. Iya, ko engka tau mali okko saloe, na de titai ulunna, indo kajena mi tita, de tissa tanrai. Ha? Tapi iya ko ite ulunna tappai sellanu. Makanya, iya ko meki natanrai Nabitta, assempajang. Iya, iya tu ileang-ileangnge, Pak. Nakanna manemmui pacallakko de nijama. Tapi iya ko sempajang. De to tu gaga ibadah. Iya ko de najamai ana'e bertanggung jawab tomatoae kecuali sholat. Iya ko de nakamaja sekka ana'e de nicalla tomatoae. De napuasa ana'ta de nicalla. Iyami naicallaki, nakennai paccallanna rekko wijai de nasempajang. Makanya upasengi, tapatamai anakta ko pesantren. Engka As'adiyah, engka makai ka, engka DDI, engka ko, tapa sikola pesantren. Tapatamai, Pak. Namo sitaummi nalari, de namarigaga. Yang penting purai tama sikola pesantren. Apa iya ko komui pesantren ya anake, namo limampulemmi magguru agama, magguruni tu sempajang. Iya ko takko matsui pole pesantrengnge nabetta nancaji paremang, natakko melo sadar, naissa bacana sempajangnge, apa purani nagguru. Tapi iya ko de nengka nassikola agama na melo sadar, kenri melo lao. Nappai memang pammula peameng. Pai makkadaka sibetta-bettana na pesantrengnge magampang ko melo i mainga. Iya. Nappa nia ko tapatami pesantrengnge kan, kan alasatta matu. Namo lari, aja je takkeda, de je melo ustaz, bawa moi. Nakade, memang terak ko lokoro, iko mani bawa, ko siminggu mulari, siminggu. Yang penting pura ko tama, iya na tama na ko tasalaini, tillau doangenni, eh puang, engka ro anakku titip, melo ka mite madeceng, idi mi tu makkatenni atinna, idi mi makkatenni pappojinna, idi makkatenni teppa e, teppa tettekeng atinna monro koro ko, melo ka mite wija-wijakku madeceng, iya ko lari massu Puang Allah Ta'ala matotu. De na gaga urusatta matu ko suri monri. Iya ko itanaiki makkeda pole na hatu bawe, le na tomi hatu lari. Iya ko de nengka tapassikola agama, na mewe anakta matu, makkeda le na meto tu pertama ka ko SMP. Makkeda de meto ka nengka nasuro ko massempajang. Makkedani tomatoanna, pura suro puang. Makkeda memang nasuro ka, tapi de na babbaka. Magani. Tattaki nakenna laleng. Yo, bokoi patami pesantren, nappa ipoda gurunna makkeda iya ko kappo ipappekamo narewa. Mangapa tu? Pae ko tame nak ta pesantren ini bak-bak ko gurunna aja je tamacai. Nasaba itu pesantren ka bengkele memang mi. Iya ko to pussu tapatama ya pella mi tu namakanja. Iya ko to penyo. Nami ya pella de nami malempu pa. Nangka tau cau mi didi anak nampai namalo pesantren. Asa bawai lo pesantren kenapa aja betah. Awe nalame tu mi bengkele. Tapi de to gaga kodi. Pami mattoji tu anak-anak, Pak, cabang kelinga baca. Ega, iya kongka anak-anak yakkibua na degaga jenne tette. Apa iya tu berhubungangnge, aja ta berhubungan ko cakkarudduki. Terutama makkunrai. Korone ka de na mungkin cakkaruddu, makkunrai ini. Iya nengka makkunrai cakkaruddu na berhubungan na tako monro dara iya tu makkunrai, metta tu nappa mabbicara na. Gangka 7 taung iya tu nappa wedding mabbicara. Iyana tu nengka anak-anak 5 taung itu makkedani amma atta. Lanro cakkaruddu iya tu. De to gaga koe. Iya, nengka anak tu makkedani amma appa na 7 taung ni. Oh, tau cakkaruddu na iya tu. Iya. Iya. Aja lalo, aja. Yang kedua, maliwasengngi taberhubungan, palla satu bija. Massola daki, makuttu tu. Pura issa takkibbuai, marejji tu mattuntu paddissengeng agama. Siladdaki patujui mangaji. Iya nanae ko meki ko mattuntu paddissengeng agama dua onronna, makanja ladde. Tega? Yolo imonrinna loro, sibawa yolona atau imonrinna subuh. Iya ko yolona imonrinna loro takkibbuai wija-wijatta, de tasuro tama pesantren, alena meto mettama. Iyanatu nakkeda Nabitta ko haddesae, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya, itu isyarat. Iya. Magai? Engka ko kitta'na Imamul Ghazali lauruntu. Sempat biasa ro napenre 2 tahun yang lalu witai ro. Napenre gurutta, anre gurutta Kiai Muda Abdul Malik Tiba. Beliau adalah alumni As'adiyah dan dia adalah ulama kita juga, salah satu ulama kita. Cuma saya sering mengatakan harus juga kita mengambil sanad dari situ. Ulama-ulama fikih itu penting. Ulama-ulama kita, beliau itu luar biasa. Karena dia konsen di bidang fikih itu. Upasengi engka pasenna Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Magi di tomatoatta namelo pi ramalang nappa botting. Ogi e to, kebanyakan to. Okko pi uleng Sa'bang, engka lalo tau tellungesso melo nattama ramalang, nappa napabbotting anakna. Magai, engka memang to okko kitta e. Makkeda siapa yang berhubungan di bulan Ramadan pas selesai berbuka puasa. Uleng ramalang, pas selesai berbuka, minumi wae putih, belum makan apa-apa, kemudian dia berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dara yaitu makkunraie, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Itu penjelasan Imamul Ghazali. Marejjingi apa? Apa iya ko imang, tappa isappa, kegi lauku imang. Apa pas pura buka? Oke. Marejjing-rejjingi jama-jamangnge. Magai alabaranni. De namarigaga aja takkada terlambat, tapabbaini bapakmu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq.